noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakarau! Vakarau! Laga! Vakarau! Laga! Meke! Na Roseloa, Black Rose, eratou veikidavaki ena siga levu edaidai. Ni sa qai sivi toka qo na 11 ena 2 na miniti na noda gauna mai Viti. E ke Santa Rosa, sa lutu tolotolo sara tiko ga na yakavi, sivi na 4 ena 2 veimama na miniti. Qo na noda vatavata, da marautaka vata kina na nodra veiqaravi eso me vakataki na italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu, kei Kovula Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu sara kei ira na veimatasere era digitaki me ra vakamarautaki kemuni edaidai. Bula mai Niusiladi, Aotearoa, kia ora. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Australia, mai Canberra, bula vinaka Francis, kei iratou na nona ilawalawa, nona lewe ni vuvale. E vaka kina vei iratou na vakarorogo tiko mai Wagga Wagga, mai New South Wales, sa vinaka vakalevu Laveti, e bale i Suva, kei kemuni na wekada ra vakarorogo sara tiko mai Perth, mai New South Wales, Sydney, ni vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu kemudou na vakarorogo tiko mai Liverpool, ka vaka kina ena Top End na Northern Territory mai Australia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Kaitani, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu kemudou na toka qo ena Pasifika, Laila Cakaunivalu mai na yatu Tokalau, Torika Tinai ena yatu Kuka, ni bula vinaka, bula vinaka tale ga na noqu weka, Epeli Botea na Kadavu, mai Majuro ena yatu Masela. Siga levu edaidai, siga Vakaraubuka mai Viti, na yakavi tiko ni siga Lotulevu ena noda gauna i ke e Santa Rosa, e San Francisco. E kauti keda vata mai qo na noda vakabula e vuravura. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bokola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni vati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo na domo ni cici bai me na mai viri, na vanua kei na kawa me nanumi. Ladeki liu na qaqa kei ratou na lewe va, ratou laveno na iwau ni vala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara, sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Era kacikaci mai, meda mai viri mai, keda meca mera na vakavuai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa roro, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Ni valu ya vasata soro, wau vata kei na moto, domo ni tagi kei na osi sa rorogo. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bokola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo na domo ni cici bai me na mai viri, na vanua kei na kawa me nanumi. Ladeki liu na qaqa kei ratou na lewe va, ratou laveno na iwau ni vala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara, sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Sa ra dro ni ra leqa, nodra inaki sa seva, ra vakalolomataki tu na meca. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa roro, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Tamai marau kece, tuva na mata ni meke, rogo na domo ni dredre kei na sere. Sa noda na qaqa, sa ra dro kece ga, mata meke me ucuki rara. Marau na vanua, meca sara mai druka, noda kawa na vanua sa bula. So levu sa na caka, meda marautaka, nodra qaqa, noda toa ni vala. Rogo na dredre veiwali, sa ra marau na bati, sa ira na noda isakisaki. Dou nanuma matua, bula ni noda vanua, tu ena ligamudou duadua. Tu ena ligamudou duadua. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Na gone mai na siti ni Vitiri, Serevi, ena ivalu toso. E bula vinaka na Tui Raralevu mai Navosai. Nuitaki ni sa daumaka sara na bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Waisea Bushanti, bula re tau. Sema tiko yani qo ena wi mai Nasavusavu. Upu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Da rai toka ga mai, da rai toka yani i tai ena makete mai Nasavusavu. Ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na wi. En Mili Nacagilevu, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka, ni bula vinaka tau. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Kalougata na veiqaravi na siga nikua. Salanieta Adikawa. Yadra vinaka tale mai. Ni bula vinaka tale marama naita. Kalougata tiko na veiqaravi ena siga nikua. Kei kemuni na wekada eso ena vakairoiro toka ga mai. Watching, watching, watching. Ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. Katarina Obulo, Katarina Lu. Siwale na isulu o Lia. Sa qai roro mai na siga ni Kasekali, mai na silini o solia vei Leba. Me isau wale ga ni nomu Kasekali, mo laki voli vini vo wale i na tela. Ni mana silini o solia wale i na me. Sa wale ga ni memu tijivia. Ka me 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 sa wale ga ni memu tijivia. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakaosooso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau, vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ki na waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa i na waqa. Tou mai lele i na toba, tou mai lele i na toba, saravute na jule valoloma. Tou mai lele i na toba, mai lele i na toba, saravute na jule vakaloloma. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Aule. Sa qai bala i na waqa, sa qai bala i na waqa, udolu na jule ni na tadola hanahana. Qai bala i na waqa, qai bala i na waqa, ra udolu na jule ni hanahana. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, ni qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Na tadola me da cabe, na tadola me da cabe, na jule saraula ena nuku era lade, na tadola me da cabe, na tadola me da cabe, na jule saraula era lade. Au mai tu voli ko yau, au mai sarava na biau, sara yavi mai na rau, soli sara mai na qau. Au qai matalau, au sa qai matalau, jule ni hanahana ga me qau, aule. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, jiqoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule, aule. Oya, jule ni hanahana kei Laisa Vulakoro. Ni qarauna vakavinaka ni cabe tiko oqo na balolo lailai, de so na ika e dau gaga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai, Enmili Nacagilevu. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena siga levu edaidai, ena Radio Bula Duavata, Lomsi Tavaga, ni yadra vinaka, ni yadra, ni bula vinaka, ni yadra. Ruthi Rasue, vinaka vakalevu qo mai Naivuvuni, Naivuvuni. Bula vinaka Mereoni Rakaso, ni bula vinaka qo i Lamikoro, Lamikoro. Sivi toka ga na koro turaga me ra rai toka mai kea, ra rai toka mai na tai ni toba, ra raica ni ra sa kele yani na waqa mai na veiyanuyanu ena siga levu edaidai. Ruthi Rasue, Rakiraki e Ra. M Tuvou Saturu. Dede qai basika tale na wekada qo. Cola vina, i na Beiboto ko. Happy Fiji Day, kalougata koto na veiqaravi. Io, e so sa qai tekivu nikua na nodra marautaka na soqo ni tuvakataki koya. Vinaka vakalevu. Veitalanoataki tiko na sota e nanoa na ikatini ni siga, edaidai na ika-11 mai Viti. O ni na qai donuya tiko beka ena siga nikua se ni mataka e so na soqo era vakayacori tiko, so e vakayacori tiko ga mai na koro, so na isoqosoqo, soqosoqo lotu, soqosoqo ni qito, era vakacagicagi tiko ena mua ni macawa e marautaki kina na ika-54 ni yabaki ni tugalala nei Viti. Bula vinaka Eroni Ratavola, vinaka vakalevu, totoka tiko na veiqaravi PWD e Walu Bay. Vinaka vakalevu na ogaoga, vinaka vakalevu Kami Neivoi, bula re, veinanumi tiko yani vei ira na lewe ni koro o Nakalou Macuata, era vakavakarau tiko qo ena soli ni vale ni lotu o Cakanimataka. Io, kalougata, kato tiko na kato ni kamunaga, e. Levu tiko na vuata, levu tale ga na itei, levu tale ga na kakana e volitaki nikua ena basa, na ika li mai Baravi. Vinaka vakalevu. E kainaki vei au na kena ika sa vakarau tu na vonu, sa ra tu e vanua ena gauna qo. Vinaka vakalevu mai Nakalou, mai Macuata, Kami Neivoi, dua na kena ivakalagau ena siga levu edaidai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta ena ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. lost. Keda na ivakatawa, qo sa yaco tale mai vei keda. Lesu tale mai na vosa ni Kalou qai tukuna vaqo o Jisu. Kemudou na ivakatawa ga. Laiva mada na 99, lai vaqara mai na dua se yali tiko. E levu tu na dua e tiko qo. Au baleti keda veikaulotu tiko i Peritania kei na vanua tani tale eso. E vinaka qori. O koya mada ga meda lako ga ina neitou neiba qori, na wekada e sega ni rawa tiko. Na maleka na dredre. E sega ni rawa lako tiko. Sega ni rawa tiko ga. E a na lost image in our church today. We are not going out, my friends. Then we crying, sa lailai mai neitou, cava qo, wiliwili. Our census has gone down, na Methodist Church. A mai vica, 200,000. Gauna au kila tiko ya 200,000. A qai lutu tiko mai, lutu tiko mai. Sa qai vica qo? 192,000. Tamani. A lako i vei? Kaya vaka ga dua na sere ni vola levu vaqo, e? Na ivakatawa era moce nu, moce no. E? Sega ni moce nu, a moce no. Qai vakacava? Na sipi era sese tu. Au vunau Wesley dua na, rua na vula sa oti. Au qai vunau tiko, au qai, na cava na sere levu qo, na ivakatawa era moce no, na sipi era sese no, qai tu cake e dua e sega talatala. O ira sipi era moce no, na ivakatawa e sese tu. Sa ka dina beka ya, e? A sese ga na ivakatawa, sa moce o ira na sipi. Da veisautaka mai na ka ni sere qo. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed. Vinaka vakalevu. Ra sipi moce no, vakatawa sese tu. Ni bula vinaka na wekada ni se qai sema rawa tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata ena siga levu edaidai. Ni bula vinaka na wekada, ni se qai tekivu marautaka tiko oqo nikua ni mataka, na noda soqo ni tugalala ka da vakananuma tiko kina na ika-54 ni yabaki ni tugalala nei Viti. Vinaka vakalevu na itavi nei na italatala Mohammed, vinaka vakalevu Lomsi Tavaga na dau veinanumi mai vua na turaga na italatala. Na veivueti ni Wainamoli mai Naqali, dua na nodratou sere, a noda ivakalaqau ena siga levu edaidai. Sa vaka25 me 12. Lepani Vatubuli Waisale. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na noda tauvatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki ki na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Susi Sai iko ga, sai au ga, Roca Va Raicebe kei iratou na caucau ni Waimanu ena vanua o Vuna. Va tinai tukana, ni bula vinaka marama mataqali. E totoka tiko na veisemati ena siga levu edaidai mai na Khalsa Road e Suva. Va tinai tukana, vinaka vakalevu. Ra Rupeni Cama, bula weka, bula vinaka. Ra nanumi tiko ena ceva ni cagi ena siga levu edaidai. Filomena Ravuiwai, totoka na sere, kemuni, totoka na sere, na kemuni sere ya. Vinaka vakalevu, Taukei Tavea, bula vinaka, me ra bau votai tale ga kina na ilawalawa nei Sireli Turaga. Kemuni Voi, kemuni Voi, veinanumi tiko yani, sa tukuna tiko mai na nomudou soli mai na Kalou ena siga ni mataka, e? Ia, sa qai veinanumi tale tiko qo vei ira na Kalou Macuata e Suva kei Lautoka, kainaki ni ra sa soko sara tiko ga yani qo e Vatulawa, me ra gole yani ki na vanua vakaturaga o Caumatalevu kei na koro na Kalou, me ra laki veiqaravi, ka ra laki marautaka tale ga kina na siga ni tu vakataki koya na iViti, kena ika-54 ni yabaki. Ena vakayacori tale ga kina, vakayacori tiko na soli. Joe Muriwaqa, cola vina, cola vina. Totoka na veiqaravi, totoka kemuni. Nuitaki ni sa totoka tiko na bula. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veisemati mai, na tuirara levu mai na Vosai. Vinaka vakalevu sara. Ni kalougata, ni bula balavu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vuavua iTaukei Tavea, totoka na veiqaravi. Kei Sherry Vandiga, Sherry Vandiga, e vakayadra tiko mai ena siga levu edaidai, na vakavinavinaka vei Sherry Vandiga, kalougata tiko na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Meli Nauga, cola vina ko i Calevu, i Wanganui ga o koya, i Niusiladi. Vinaka vakalevu Jina, Meli Nauga, cola vina, cola vina na ko i Calevu ni Tabu e Ataga ni Vanua. Vinaka vakalevu Meli Nauga, na vakanuinui vinaka koto mai Wanganui mai Niusiladi ena siga levu nikua. Na gauna sa vo e 8 na miniti me 12, eda na qai rogo itukutuku ena 12 ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. Ia na Lasa mai Drekena, eratou veisureti, mai tovolea mada kabani. E vinaka eda waraka toka na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura. Ia ratou sa qai kabata na ba ni vuaka. Qai veicalati na taro. Taroga mai na itaukei ni vuaka se ratou kila ni nona na vuaka. Eratou qai kaya mai, sega, o keitou na luve ni tui. Keitou lewa na vuaka, keitou lewa na tamata. Da rogoca mada vei Una Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila qori noqu vuaka? Tiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Tiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a sega ni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, e au lewa. A qai yani o kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasuturaga i koro oqo. Kena balebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu nei gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka nona dodonu ki na lawa ni lotu. Sa 12 na kaloko, na itukutuku ena noda vanua mai Viti. E udolu vakaudolu era osota yani na Subrail Park mai Labasa ena siga enanoa, na siga ni vakananumi ni tugalala nei Viti ena ika-54 ni yabaki. Era osota yani na lewe ni vanua dui kaikai, era tokara yani na nodra isulu, na karakarawa vata kei na vulavula damudamu. Era tokara tiko yani na roka ni kuila ni noda vanua, ka ra osota yani ena veitolo ni gaunisala, ka ra marautaka na ivakatagi kei na ituvatuva ni veiqaravi e marautaki kina mai na Subrail Park na ika-54 ni noda tugalala e Viti. Tekivu ena dua na matatayabe ena loma ni tauni mai Labasa, ka ratou veiliutaki kina na mataivakatagi ni mataivalu ena noda vanua. Era sa qai muri tale ga yani na vakailesilesi ena veiministiri ni matanitu ka ra matataki ena soqo enanoa. O ira tale ga na vakailesilesi vata kei ira na gonevuli era osota yani ena tauni o Labasa. Sa oti ni ra sa yaco ina rara ni qito, sa qai laki vakayacori kina na vakaraitaki vukivuki ni mataivalu ena ivakatagi kei na sere ena rara, ka yacana na Trooping of the Colours Parade e Subrail Park. E waraki ira mai kea na turaga na Tui Macuata, na peresitedi ni noda matanitu, Ratu Wiliame Katonivere, ka sa qai tekivu kina na veivakamarautaki. E oti na veivakamarautaki, e laki tinia na va na vaka-21 ni dakai ni vanua kei na lagati ni noda sere ni matanitu. E kaya na turaga na Tui Labasa, Ratu Jone Qomata, ni tu galala ka da vakananuma oqo, e vuqa sara na kena ibalebale vei ira mai Labasa kei na vualiku raraba, ka vakaraitaka tiko na iwiliwili levu ni lewe ni vanua e udolu vakaudolu ka rau sota yani na Subrail Park. E ivakaraitaki ni nodra duavata kei na nodra taleitaka e dua na siga me da vakananuma kina na noda tu galala. Era vakaraitaka ni o ira era tiko ena loma ni rara era kila tiko ni na vanua oqo o Viti e nodra, tiko tale ga kina na nodra itikotiko. E kaya e dua na turaga mai Labasa, e dua e vakaitikotiko ena tauni, o Usaia Cama na yacana, ni sa duatani na nona taleitaka na soli vukivuki ni mataivalu kei na kena mataivakatagi ka ra sarava oya mai Labasa ena noa. Na turaga oqo, Usaia Cama, sa yabaki 81, ka nanuma vinaka tiko na yabaki ni tu galala nei Viti ena gauna e se qai cabeta kina ena 54 na yabaki sa oti mai Albert Park. Ena gauna oya e se cauravou lailai kina ka dau susu oni voli ga e Suva. Ia, sa vakabauta tale ga o Usaia ni baleta ni sa yabaki 81, sa rairai otioti tiko ni nona marautaka na mataqali soqo vakaoqo ni tu galala ena yabaki oqo. Kevaka ena yaco bera yani na veiqaravi vei ira na mate ni suka, vakabibi vei ira na mate ni suka e yavadra, ia sa na dredre sara na qarai ni kena iwali baleta eratou kaya na kena isoqosoqo na Diabetes Fiji ni vuqa era qai laki veiqaravi tiko oqo ni sa oti na gauna e dodonu mera laurai kina. Ka sa sagai tiko oqo na kena iwali. E vuqa era vakaqara na wai vakaviti. Sa lai sega ni rawa na wai vakaviti, era sa qai goleva yani na veiqaravi na veivalenibula. Na vuqa na gauna sa na dredre ka sa bera tale ga vakalevu. E vakaraitaka na Diabetes Fiji ni na noda vakararavi ki na wai vakaviti e rawa ni vakavuna na leqa, ka vuqa era dau yaco bera yani kina i valenibula me ra qai laki qaravi. Sa sau levu sara. Ka vuqa era sa na laki qaravi ga me musu na yavadra, ni sa bera na veiqaravi vakavuniwai. E kaya na Diabetes Fiji ni na tikina oqo eratou sa raica makawa tiko mai, ka ratou sa vakayaco vuli tiko ena vuqa sara na vanua, 5,840 na vuli eratou sa vakayacora oti, ka ra laurai tale ga kina e 14,679 na lewe ni vanua me rawa ni laki dikevi wale ga na nodra bula. Vakabibi na tauvimate e yavadra, ka sa vakalailaitaka sobu ena 60 na pasede na veitauvi ni mate ni suka ki yavadra. 15 na valeniwai, 48 na itikotiko ni veiqaravi ena veivalenibula era sa qaravi oti ena vuli vata kei na ivakasala. Ki na qito, sa qai vakaraitaka oqo na isoqosoqo ni qito ena noda vanua na Fiji Rugby Union, ni sega ni dina na veibeitaki e tukuni tiko kina oqo ni ra sega ni saumi na noda cauravou ena sotasota ni qito ni vuravura ena yabaki sa oti. E itukutuku oqo eratou a vakaraitaka eso na dauqito wili kina o kavetani Waisea Nayacalevu, o Levani Botia kei Semi Radradra. Ia e kaya na liuliu ni matabose ni rakavi ena noda vanua o Peter Macey, ni sa cakacaka vakaukauwa sara na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua me yadravi, me vakayacori ka qaravi vakavinaka na veidinadinati me baleti ira na noda dauqito. E kaya o Peter Maceby ni a sa laki kau mai e dua na kabani ni daunivika, Naiveli and Company, me ratou mai dikeva mada na itukutuku vakailavo ni FRU, me rawa ni laurai kina se a dina na itukutuku oqo se sega. Ia e ratou vakaraitaka mai na daunivika, sega, e a sa saumi oti taucoko na nodra ivotavota na cauravou. Bera beka e so, so beka e bera yani, ia sa saumi taucoko. E kaya o Peter Maceby, baleta na bonisi, e kaya ni so na dauqito era tukutuku vakadodonu sara mai vei Sitiveni Rabuka na Prime Minister me baleta nodra bonisi, ka dodonu me saumi ni oti na sotasota ni vuravura na William Webb Ellis Trophy mai Varanise ena yabaki sa oti. A yalataki tiko kina vei ira na cauravou e a 5,000 dua me ra saumi, me se bera ni cava na ikawalu ni siga ni vula o Seviteba, kei na Okotova na ika13 ni siga. Ia, era kaya tiko mai na cauravou ni rauta beka ni 600,000 na paudi na bonisi e solia na isoqosoqo levu ni vuravura, kevaka era yacova na quarter final. Kaya tale ga o Peter Maceby ni isausaumi kece sa vakayacori oti me vaka na veiyalayalati kei na konitaraki ni nodra qito na cauravou, soli kina na nodra ivotavota ena sota ni vuravura ka vakayacori mai Varanise ena yabaki sa oti. Sa kerea na nona vakacegu na dauveivakatavulici ni noda timi ni rakavi 15 na marama e Viti. Sa kerea kina na nona vakacegu o Mosese Rauluni, me baleta na timi 15 ni marama. Kaya o Rauluni ni sa kerea na nona vakacegu ena nona itutu vakadauveivakatavulici baleta ni sega soti ni toso vinaka sara na nodratou qito na gone yalewa, ka vaka e lutu sobu tale na kena ivakatagedegede na vica na sotasota ka qai vakayacori wale ga oqo. Ka vakaraitaka kina ni nodratou sota na noda gone yalewa e a druka vei Samoa ena kai 45 o Samoa, 17 o Viti. E a druka tale ga vei Sikoteladi, 59, 15. Vata kei na Netherlands, e rau veisivi ga ena rua. E a qai qaqa kina na timi ni marama ni Viti na Fijiana ena kai 12 kei 10. Eratou sa lutu kina ena ituvatuva ni vuravura, mai na ika15 eratou a toka kina, eratou sa lutu tale ki na ika17 ni tutu ena gauna oqo. Ia e vakavinavinakataka na isoqosoqo ni rakavi na yalodina nei Mosese Rauluni, na nona veivakatavulici, na nona vosota, kei na nona dei toka ena nona itutu vakadauveivakatavulici. Ia sa ra doka tale ga na lewa nei Mosese ni sa vinakata me sa vakacegu ka sa vakaio kina na isoqosoqo ni rakavi e Viti. E kaya na iliuliu ni matabose ni rakavi e Viti, o Rovereto Nayacalevu, ni ratou doka na yalo ni cakacaka kei na veiqaravi e vakaraitaka voli mai o Mosese Rauluni. So na gauna laki toso vinaka sara na nodra qito na gone yalewa. Ia ena vica ga na gauna lekaleka sa oti oqo, e mai druka veitaravi kina ka sa kerea na nona vakacegu. Me vakacegu mai na Fijiana 15 vata kei na Roosters Chicken Fijian Drua. Ena qai vakasaqarai e dua me sosomitaki Mosese. Ki na veiyasai vuravura, sa qai vaka e vakilai tiko mai oqo vakamalua na rabailevu ni vakacaca ni cagilaba na Hurricane Milton, mai Merika ena toba levu mai Florida. E vaka na itataviraki na cagilaba oqo kau ka kece tu i matana e auta. Biuta vakatikitiki mawi, matau i cake i ra, ka ra sa vakaraitaka mai ni sa tu sara e dua na itutu ca ena gauna oqo na veikoro eso mai Florida, ena vuku ni cagilaba oqo kei na cagilaba ka liwa taumada, Hurricane Helene, ka se bera tiko ni vakacavari vakavinaka na cakacaka kece ni vakacoko e baleta na cagilaba e rua oqo. Ki na itukutuku ni draki. Ena seuaua na wasawasa, bula sara toka na tokalau kei na tokalau cevaceva ena noda vanua. Ka na daumaka toka na draki, e draki mamaca, e veivukiyaki ga na matanicagi mai na tokalau ki na tokalau vualiku ena noda vanua. Me yacova tiko yani na bogi levu edaidai ena noda vanua, tauvagauna na uca, ena kurukuru tale ga na vanua ena vualiku kei na baravi eso ni noda vanua, ena Ceva kei Viti Levu, ena vua Suva kei Nausori, ena vualiku kei Tailevu, na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, Serua, Namosi, Naitasiri, Ra, Lau, Lomaiviti, kei na yasana e tolu mai na vualiku. E vakaraitaka mai ni seuaua tiko na wasawasa, laki bula sara toka na tokalau kei na tokalau vualiku, na seuaua laki voravora kina na noda veibaravi. Ena uku na loaloa, tauvagauna na uca ena yakavi edaidai, me vaka ga ena yakavi nanoa, kurukuru na vanua, ka na dei koto na ituvaki ni draki edaidai me yacova na siga ni mataka. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, e vaka kina na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ena noda vanua kei na qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa oti ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu, da waraka. Ko vei iratou oqo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Talanoa kei Vanuabalavu. Nuitaki ni daumaka tu na draki ena loma ni toba. Vinaka vakalevu na vakarorogo sara tiko mai Levukana. Tui Levukana, ni bula vinaka. Baravi Eneriko, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na qaravi itavi mai keri, vinaka vakalevu na veinanumi. Baravi Eneriko, vinaka vakalevu. Ricardo Paul. Ricardo Paul, cola vina, kere veinanumi tu ga yani na sere vei keitou laqo ena Swire Shipping Lautoka. Vakabibi vua na neitou yada na marama ni Yaqueta mai na yatu Yasawa. Kei Ratu Osea mai Jerusalemi, kei Tuleki Magio mai Nasinu, Levuka, Ovalau, veivotai tiko yani o Ricardo Paul. Ni bula vinaka. O sa tiko qo na marama ena loma ni tebara, Elesi Wong, ni bula vinaka kemuni. E caka tiko ga na neitou soli na vuvale ni mataka. Ena siga Vakarauwai qo mai Viti, na Wong family, na vuvale na Wong. Na nona itikotiko na marama qo, na itikotiko nei Elesi Wong, mai Waikaikai, Vunisei, e Toga Rewa. Ke ratou sa bau nanumi tu, sa ka levu na vakanuinui vinaka yani kina nomudou soli ena siga ni mataka. Katoa, tawa vakalevu tiko na kato ni kamunaga. Watisoni Nasau, na loulou boto ese. Vinaka vakalevu Duri, sa qai levu sara na tovi. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Samuel Vave, cola vina, cola vina Riki, kei Stino Tokona, ni bula vinaka ena Auckland City mai New Zealand. Nomuni votavota, ni bera ni qai rogoci na itukutuku nei na italatala Lal Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So ga, so vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tu ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vakavakarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. E na vakavakarau. Kua ni vakavakarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vakavakarau me vakavakarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau mai levu tiko na kete. A lele mada na Pajero. Lako ga dua e tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori veitalatala. O cei iko, kua ni voli e dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na le, vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Dina sara, vinaka vakalevu na italatala. Vinaka vakalevu sara na nomuni cau ena siga levu edaidai. Se vo tale tiko, vo tale tiko na nomuni iotioti ni wavoki ni soli vunau vei keimami. Vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed. Richard Matanababa, cola vinaka kei na momo, kerea la na sere me qai nanumi tu kina na kerekere qo, lako sara tiko mai Bolatagane. Eratou na veinanumi tiko mai qo, o noqu yaca. Bula vinaka, bula vinaka noqu yaca. Lester, bula. Vata kei Jewel, ko na gone yalewa totoka duadua e vuka tiko ena British Airways ena gauna qo, na Princess ni Teci. Bula vinaka Jewel, vata kei Semesa, e kaya tiko mai keitou sa loloma vakalevu tu yani vei kemudrau kei nau. O keirau tale ga vei kemudou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Samuel Vave, ni bula vinaka mataqali, qo ga e Kinoya Koro, sa Kinoya Koro, e. Sa loloma vakalevu tu yani o Anareta. Anareta, bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Eratou tiko qo na wekada o ira kece na veiwekani mai Naqarani, sa. Vinaka vakalevu. Vakayacori tiko na nodratou soqo ni soli Naqarani Day. Keimami sa loloma vakalevu tu yani vei kemuni. O yau tale ga vei kemuni, sega ni guilecavi rawa na veitabayabaki e vuqa eda sa curuma vata mai ena itikotiko mai Kinoya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Da na veiqaravi tiko na siga levu edaidai, sa veimama na 12 ena gauna mai Viti, e vaka kina e ke ni sa veimama na 5, vo e 29 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni siga Lotulevu edaidai e Santa Rosa, ena noda itikotiko ni veiqaravi na Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Au curu ravi ena vale taitai mai. So na Idia, so i Viti, neimami cakacaka e veisiga na tei raisi. Na Drodrolagi kei na Utosolo, eratou veivakamarautaki tale ga kei ira na veimatasere era duavata tiko ena veivakalasai ena siga levu edaidai mai Viti. Sa yakavi totolo sara tiko na vanua oqo e Santa Rosa, vo e 20 na miniti me 6 na kaloko. Filomena Ravuiwai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere kemuni, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Au lesuva tale mada na vakanuinui vinaka nei Sami Elvave. Bula vinaka, qo ga i Kinoya koro. E rairai dua vei ira na koro makawa duadua beka ena yasayasa qo. Se bera o Kinoya veivakavaletaki, se bera o Nadera, se bera o Nadawa, se bera Nepani, se bera Laucala Beach Estate. Era se bera kece qo, sa dabe toka na koro qo. Eratou se gone yalewa kina o Enareta, gone Kalou. Kei ira na lewe wekamuni mai Naqarani era tiko i kea. Ni bula vinaka, ni bula vinaka, ni kalougata. E vakayacori tiko ena Kaviri na soli Naqarani Day. Keimami sa loloma vakalevu tu yani vei kemuni, ia ni yalovinaka, maroroi tu na noda veiwekani ena veitabagauna, ena veitabatamata. Aisake Kalou, totoka na veiqaravi, send yours mai California. Aisake Kalou, na vakanuinui vinaka. Maroroi tiko na bula ena mua ni macawa oqo ena soqo ni Fiji Day e Santa Rosa e California. Ni sa na rogoca tiko yani na kena itukutuku. Bau dua na sere era vakamarautaki kina na lewe ni mataqali Coko Tuiqele mai Keiasi, Navosa. Vinaka vakalevu Tulia Tuidrola, kerea mada qori me ratou bau nanumi tale tiko ga qo na vakasaqa tiko qo. O Losana, o Sala, ratou tale ga na kena vo e yali tiko na yacadratou. Ia da vakanuinui vinaka tiko o Sala, o Seini, o Tulia. Mai Nukubalavu, Savusavu, vinaka vakalevu na iroro ni waqavuka mai Savusavu. E toka kina na koro qo Nukubalavu. Ka ratou vakanuinui vinaka tiko mai kina qo na ilawalawa nei Tulia Tuidrola. Sa vo e 19 na miniti me 1 na kaloko na gauna mai Viti ena Radio Bula Duavata. Kauti keda vata mai. Waidau na koro domoni tiko kina noda seni rosi, Ramulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa bau lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena mati levu, lai tini ina ua levu, lai saqa ina kuro levu, lai sova ina disi levu lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, ruku na meli ena romu, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakaraubuka sa vale, ena siga ni lala tu beke, ka bogi nikua meda mai beke, na iyaloyalo ni noda sere. Ka sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Adi moli ni qai vosa vei na cauravou era ka tadiniki. Na ko irau vata ga kei Viti, ka yala tu nikua na kena kami. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni mataka mai mera vakavo, tu sa qai yaco tu a matawano. Ko e luluvu a yaladra tauco, ko ni yacona besi mai lomani ko. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni moce meu sa na lesu ca, e ki totoya mai na tuica. E loloma e tawa e lani ra, vei kemuni kece kece sa. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. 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 O Teko Raikoro, sa dina nomu vosa rui kamikamica. E baleta na siga Vakaraubuka nikua mai Viti. Kei na kena daumaka tiko na draki, ena qai lai tauca beka na uca ena yakavi. Ia sa draki vinaka tiko na mua ni macawa ni ena vakarau cabeta. So ena qai vakayaco soqo tiko nikua. Mai Santa Rosa, eratou tukuna tiko mai na ilawalawa nei Aisake Kalou me maroroi na bula ena mua ni macawa oqo, na soqo ni Fiji Day e Santa Rosa, California. Bula vinaka Sami Vave, bula vinaka, au lesuva tiko mada na nomu itukutuku. Baleta na veivakamarautaki, ena baleta na mataqali o Coko Tui Qele mai Keiasi, Navosa. Vinaka vakalevu, nuitaki ni rogo vinaka tiko yani, labuebue tiko yani ena loma ni vanua e Viti Levu. Becky D, ni yadra, totoka tiko na veiqaravi kemuni, vinaka vakalevu Becky D na veinanumi. Tokai Qali Wais, bula vinaka, weka, vakanuinui vinaka tiko yani qo e Savusavu Secondary School, e Savusavu. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai, eda na qai rogo itukutuku ena 1 na kaloko, vata kei na itukutuku ni draki, na qito kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Pani au le, pani au le, le pani. E bula vinaka na vakarogo tiko mai na siga levu edaidai. E da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua ena 1 na kaloko ena siga levu nikua mai Viti. Ena gauna e Santa Rosa na itukutuku ena qai gole ena 6 na kaloko ena yakavi edaidai. Totolo sara na karobo ni siga ena siga Lotulevu edaidai, ena yakavi ni Lotulevu nikua e Santa Rosa e California. Da vakarorogo mada ki na tabacakacaka ni ovisa vei Kovula Unaisi Mateiwai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu 6, fomu 7, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Io vinaka, na vuli e sega soti ni rawarawa sara, e vaka kina na cakacaka. Vakavo kevaka eda sa qara ga vakataki keda, da vakaduria ga na noda bisinisi se dua na cakacaka, eda lewa vakataki keda. Keda vakararavi ki na veitabana tale eso ena vakatau ena savasava ni keda itukutuku ena tabacakacaka ni ovisa. Da vakavinavinaka tiko ena macawa oqo, sa yacova tiko na siga Vakaraubuka nikua mai Viti. E so na wekada era yaco sara mai vanua tani, me ra laki marautaka yani ki Viti na tugalala. Sa qai sota vata kei na so tale ga na ituvatuva sa qaravi tiko mai dela ni yavu, soli beka ni valenilotu vata kei ratou mai na Kalou Macuata. O ratou na ilawalawa eratou dau toka qo ena Swire Shipping mai Lautoka vei Ricardo Paul. Era na qai goleva tiko e dua nodra kava barrel ni mataka ena siga Vakarauwai e Viti. Ia da vakavinavinaka ni da veisemati tiko ena siga levu edaidai. Levu na itukutuku eda rogoca. Vakaraitaki tiko mai Labasa na nodra osota yani ena siga nanoa qai daumaka tu na draki. Baci vaka kina na draki e Viti ena siga levu ni siga Vakaraubuka edaidai. Ena noda vanua kei na veiyasai vuravura era vakaraitaka mai ni daumaka tiko na draki. Kevaka ena rugurugua ena uku na loaloa ena qai tau sara na uca ena yakavi, e rawa ni kurukuru na vanua, se uaua na wasawasa laki voravora, ka na dei koto na kena ituvaki. Whaiakisia malelei ko Gagati Poratukoa, de Atumoteru Tuam. Sa 1 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. Era osota yani e nanoa na Subrail Park e udolu vakaudolu na lewe ni vanua me laki marautaki kina na noda siga ni tugalala ka da vakananuma na ika-54 ni yabaki ena siga e nanoa. Era duavata na lewe ni vanua dui kaikai, era roka vata. Ra roka vata yani na damudamu, karakarawa kei na vulavula, me ra laki sarava ka marautaka na soqo ka vakamatanitu ka vakayacori mai na vualiku ena siga e nanoa. Era vakaraitaka na veiwekani era lewe ni matailawalawa ni veiqaravi ena matanitu, era tayabe yani na veiministry, o ira na itubutubu, ka ra muria tiko yani na ilakolako ni vakatagi mai na mataivalu ni noda vanua. Ra curuma yani na koro o Labasa, na loma ni tauni mai Labasa. Era qai laki gole ki na Subrail Park. Era so tale ga na matanitu era tiko kina, na vakailesilesi vakamatanitu, na veitabana, o ira na gonevuli, era duavata ena siga e nanoa mai Labasa, na soqo ni vakananumi, ka laki veiqaravi tale ga kina na gone turaga bale na Tui Macuata, na iTaukei Bolatagane, na peresitedi, Ratu Wiliame Katonivere. Era marautaka na turaga kei na marama, veimatatamata era oso yani e nanoa. Ka ra vakadinadinataka tiko na itukutuku nei Tui Labasa, Ratu Jone Gomate, ni siga ni mataka era na qai tomana tale beka kina eso na kena veiqaravi e nanoa na soqo ni matanitu. Ka ra vakadeitaka tiko kina ni o Viti, ko eda mai marautaka tiko oqo, e noda vanua, ka tiko tale ga kina na noda ivakavakacegu. Ra vakavinavinaka kina na vakailesilesi vakamatanitu, e dua na turaga, Usaia Cama, yabaki 81, e kaya, sa duatani na nona marautaka na soqo ka vakayacori oya mai Labasa. E vakaraitaka na turaga oqo ni sa marautaka sara ni a bau tiko tale ga ena siga e nanoa mai Labasa. Marautaka na tuvaivalu ka ra veiqaravi kina na lewe ni mataivalu ena noda vanua, kei ira na ovisa. Era vakavinavinakataka na nodra tiko mai kea. Kaya kina na wekada oqo o Usaia, ni sa yabaki 81 oqo, sa na rairai otioti beka ni yabaki me na sarava kina e dua tale na soqo me vaka e a vakayacori mai Labasa ena siga e nanoa. E vakaraitaka na isoqosoqo na Diabetes Fiji, ka dau qaravi ira na mate ni suka, ni na leqa e tiko ena gauna oqo e baleta na kena dau qai kau bera yani i valenibula na tauvimate. Levu era nanuma me ra vaqara mada na wai vakaviti. E sa leqa na wai vakaviti, sa sega ni rawa, era qai goleva na veiqaravi ni valenibula. Ka vuqa na gauna era qai dau yaco yani sa bera. Sa sega ni qaravi rawa, ni sa oti na gauna e dodonu me ra qaravi kina. E vakaraitaka na iliuliu ni soqosoqo ni Diabetes Fiji, o Marawa Kini, ni dodonu me kau yani vakatotolo, vakatotolotaki yani na mate ni se lailai, me kau yani ki na valenibula se valeniwai, me ra lai qarava kina na kena dau. E vakaraitaki tale ga mai ena tabana oqo ni Diabetes Fiji ni vinaka me da goleva na vuli eso sa vakayacori tiko, na vulici ni kana, ni tiko savasava, na tiko bulabula, me rawa ni levei kina na mataqali irevurevu ni mate vaka oqo, vakabibi vei ira e tauvimate na yavadra, ka tauvimate ni suka na yavadra, me ra vakatotolotaki yani e valenibula. Sa vakayaco vuli tiko na Diabetes Fiji, ka vakayacora oti e 5,840 na vuli. Ka ra qaravi kina e 14,679 na lewe ni vanua. Me rawa ni da kidava kina na noda itavi, me vakalailaitaki kina na musu ni yava. Me vakalailaitaki, qo sa lailai ena 60 na pasede sa lutu na keda iwiliwili o ira era musu na yavadra. Sa ra vakavulici tale ga e 300 tale na nasi ena mataqali veiqaravi me sotavi kina na mate qo ena 15 na valeniwai kei na 48 na taba ni veiqaravi qo ena veivalenibula lelevu ena noda vanua. E vakaraitaki mai ni sa lutu sobu vakalailai, ia e se koto ga kina na kauwai. Kina qito, e vakadeitaka mai na isoqosoqo ni qito na noda vanua na Fiji Rugby Union ni E savasava na itukutuku ni veika vakailavo baleta na nodra kauwai na noda cauravou ena sotasota ni qito ka vakayacori mai Varanise ena yabaki sa oti. E vakaraitaka mai na Fiji Rugby Union ni sa dikevi na veika vakailavo ka ratou sa tukuna mai na Board of Trustees ni savasava, sa saumi kece yani na levu ni lavo e dodonu me ra votai kina na cauravou, ka ratou okati kina na lewe tolu na cauravou eratou vakaraitaka tiko na nodratou kudru ena vuku ni tikina oqo. O Waisea Nayacalevu na kavetani, Levani Botia vata kei Semi Radradra. E kaya na iliuliu ni soqosoqo ni qito na Fiji Rugby Union, e vakaraitaka toka ni ratou sa dikeva rawa e savasava, a sa saumi oti na ilavo e tukuni tiko oqo ni ra sega ni taura na cauravou. Dina ga ni so na ivotavota e qai yaco bera yani. Era taura bera, ia me yacova toka mada ga na gauna oqo sa oti taucoko, era sa saumi taucoko vakavinaka na noda cauravou ena ivotavota e dodonu me ra taura ka yalataki vei ira ena yabaki sa oti. Ia oya na itukutuku e vakaraitaka tiko mai na Fiji Rugby Union me baleta na itukutuku vakailavo so e tiko kina na nodra ivotavota na cauravou ka dodonu me ra taura ena yabaki sa oti. Sa kerea na nona vakacegu na dauveivakatavulici ni noda timi ni marama na Fijiana, o Mosese Rauluni. E kaya o Mo ni sa mai kerea na nona vakacegu baleta ni sega soti ni toso vinaka sara tiko na nodra qito na marama ena gauna oqo. A lako vinaka sara ena yabaki sa oti. Ia ena yabaki oqo, eratou sega soti ni qarava vakavinaka sara. E basika na ivakatagedegede vinaka ni qito. Ka kaya kina o Mosese Rauluni vinaka me sa vakacegu mai na Fijiana, na Vodafone Fijiana 15s, na timi ka qarava voli mai na cauravou oqo. Ka sa nanumi me sa na lesu tale. O koya a druka na timi ni Fijiana, a druka vei Samoa na 45-17. Druka vei Scotland 59-15. Ka qai lai qiqaqa wale sara ga vei Netherlands ena 12 kei 10. Ratou sa lutu tale ga na nodratou itutu ena ituvatuva ni veitaravi ni vuravura ena nodra qito rakavi na noda marama. O ratou a toka ena ika-15, ratou sa toka sobu oqo ena ika-17. Sa mani nanuma kina o Mo me sa kerea mada nona vakacegu, me sa lesu tale mada ena nona itikotiko mai Australia. Ia, eratou sa ciqoma ena vakavinavinaka na vakailesilesi ena noda isoqosoqo ni qito na Fiji Rugby Union, na kere vakacegu nei Mo, ratou sa vakadonuya tale ga. Ka ratou sa vakavinavinakataka na nona cola i vua na cauravou ni Qarani oqo ena vukudra na noda marama kei na qito lewe 15 na Vodafone Fijiana 15s. Ki na veiyasai vuravura, sa qai basika tiko oqo na revurevu ni cagilaba o Milton ena loma ni toba o Florida mai Mereke. E vakaraitaki mai ni cabeta na loma ni toba oqo ena bogi ni siga Vukelulu na cagilaba o Milton, Hurricane Milton, ka ra raica kina na vakacaca ni cagilaba oqo kei na kena kaukauwa ka tekivu yani e Siesta Bay mai Florida. Era vakaraitaka mai ni na vanua e vakacaca vakalevu kina, me vaka mai Tampa Bay, eratou kaya ni levu sara na vakacaca, ra vakarusai na vale, kei na tabana ni veiqaravi, na veilakoyaki ena wa ni livaliva, na wai, na veiqaravi kece vaka oya, rusa na vale, ka ra se qaravi tiko oqo eso. Ni se bera tiko mada ni vakacavori vakavinaka na vakacoko me baleta e dua na cagilaba ka liu mai, na cagilaba o Helena, Hurricane Helena, sa basika tale mai na kena oqo. Ia nanumi ni na rawa ni qaravi na vakacoko ena kena ivakarau e veiganiti, me vakalesui tale kina na bula. Kei na draki me yacova na noda vanua ena bogi edaidai, ena kainaki ni draki mamaca koto, cila tiko na siga, katakata sara ena so na gauna, ia ena yakavi ena veivukiyaki kina na matanicagi mai na tokalau kei na tokalau vualiku, ka na rawa ni tau kina na uca ena noda vanua. Ena uku na kena loaloa ena yakavi, ena qai tau na kena uca. Ena ceva kei Viti Levu, e vaka kina Navuasuva kei Nausori, e vaka kina ena yasayasa vaka kina Vualiku kei Tailevu, na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, mai Serua, Namosi, Naitasiri, Ra, na yasana o Lau, Lomaiviti, ena veivanua tale eso ena yasana e tolu mai na vualiku, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove, kei na kena veiyatu yanuyanu me tekivu mai Cikobia ki Naqelelevu, ki Laucala vata kei Taveuni, yaco ki Yacata, kei na yasana e rua o Lau vata kei Lomaiviti. Se uaua na wasawasa laki voravora ena so na gauna. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na itukutuku ena noda vanua kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack. 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo. Dela ni ravoravo. Ni cila vatuavula. Ni cila vatuavula. E rui toto aba oti abani. Ena bogi ga ni uva. Drodro sobu au ciwai. Drodro sobu au ciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E noqu vale vulavula, vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi koroli. Oi korola. Oi korola. Dou sa lai moce ece ga. Ena Viti taucoko. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dolavi tiko na veisureti raraba ki vei keda na mataveiwekani, na matavuvale, se veisoqosoqo eso, me da lako yani, me da laki duavata ena marautaki ni noda siga ni tugalala na Fiji Day ni yabaki qo. Eratou na cicivaka tiko na Ono Foundation USA, ka vakayacori ena Vakaraubuka, ena nomuni na gauna, noda gauna i ke, Santa Rosa, San Francisco, kei na Vakarauwai na ika12 ni siga. Vakaraubuka, Vakarauwai, na ika11, 12 ni siga, ena vula qo, ena mua ni macawa ga qo, ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Ni vakabauta ni se vica toka na vakatunuloa se vo toka qo vei kemuni na via volia na nomuni vakatunuloa, mo ni lai vakayagataka, 701 na bolabola, se na stall me rawa ni o ni laki vakayagataka kina na nomuni gauna galala ni marau ena soqo mai kea. Kevaka e sega ni volitaki kina na kakana, kevaka e via volitaki na kakana, me qai laki kerei kina na tabana ni bula, na Department of Health Services, Sonoma County. Talevoni qo, 707-565-6565. Se o ni veitaratara kei Avenisa Naitini ena talevoni 714-702-2044. Se o ni volavola ga yani email ena fijidayusa@yahoo.com. Ena kena itukutuku matailalai. Eratou na tiko kina na Fiji National Provident Fund, na kabani ni vakau itukutuku na Digicel, Matabose ni Qele Maroroi, Taukei Land Trust Board, Unit Trust of Fiji, Sole Fintech, Fiji Trade Commission, na Fijian Holdings Unit Trust, kei na Minisitiri ni Qele ni Matanitu. Ni qai veitukutukunitaka yani. Dua tale na veisureti qo ki na Fiji Runway Resort Gala, ena siga Vakarauwai na Okotova na ika26 ni siga. E mai na 5 ena yakavi ki na 11 ena bogi levu ena Carneros Resort and Spa, ena 4048 Sonoma Highway, Napa. Curucuru, 145 na dola dua. Ena oka tiko kina na ivakayakavi. E tolu na itaba ivakayakavi ena vakarautaki qo. Kei na gunu me 1 na aua. Vakaraitaki kina na soli vukivuki kei na vakaraitaki sulu. Na nomuni tokara ga yani na isulu o ni kila ni na veiganiti kei na soqo, na kei kemuni na tiko kina. Eratou na tiko tale ga kina na Tourism Fiji, vata kei na Radio Bula Duavata. Dua tale na veisureti ena katalau masumasu ni soqosoqo lotu ni ANCF cell naba 2, mo ni na sota yani ena ika8 ni siga ni vula o Okotova. Sa rairai oti tiko oqo, ka sa nuitaki ni o ni sa kumuna rawa kina na veika o ni nanuma mo ni rawata baleta na nomuni lakolako mo ni lai sarava tale mada na waqa nei Noa. Ena so tale na soqo e vakayacori tiko oqo, ena marautaki ni tugalala ni Viti, ena vakayacori kina na rakavi veitara vata kei na volleyball veiwaki kei na ibalebale veicurumaki, turaga kei na marama. Oya ena ika11 kei na ika12 ni Okotova ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa. Na sotasota ni qito me baleta na rakavi veitara se veibusi, ena sotasota oqo ena vakayacori tiko ena kena rara. Ia mo ni lai rejista e 500 na dola dua na timi, kevaka e qaqa ena rawata e 3000 na dola. Au sega ni kila e 3000 na dola ni Viti se Mereke. ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, na ika11, na ika12 ni Okotova. Veivakamarautaki, eratou na tiko kina na Czechia, Island Breeze. Na icurucuru e 5 na dola. Qai lai caka yani kea na butukai. Na nodra veisisivi tale ga na luveda na Kachi Dance Group. Eratou na veivakamarautaki kina vata kei DJ Watson. Na Ambassador Night ena vakayacori ena ika10 ni Okotova. Sa rairai oti tale beka ga na kena qo, se qai vakau tiko mai qo na kena itukutuku. Ia na ika12 ga ni Okotova ena vakayacori tiko kina na President's Awards Night. Ena mua ni macawa oqo, da vakavinavinaka kevaka na kena itukutuku tale eso, o ni qai rawa ni veitaratara tiko ga yani ena ivola, email, the FijiDayUSA@yahoo.com. Sa i koya oqori na irogo mai na vale ni soqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kila e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga na cawiriwiri tiko. Cacawiriwiri me vaka na ramulili. Vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed. Ya na iotioti ni nona cau vei keda ena siga edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni tukutuku na italatala. Vinaka vakalevu tale ga sa vakauti vata kaya tiko na iloloma ena nomuni koro ni vasu ena Tota Estate mai Vanuabalavu. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Qai dua na sere ni nanumi tiko kina Stino Tokona. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai Sera Bure. Totoka vakaoti na sere vivinaka ni veiqaravi. Loloma ciriawa yani ena nomuni vanua e Viti. Sa loloma tale tu ga yani vei kemuni Sera Bure. Vinaka vakalevu na veinanumi. Vinaka tale ga vakalevu na veisemati tiko mai Lagilagi Tuiviani. Vinaka vakalevu. Bula vinaka mai Tau. Totoa na veiqaravi. Io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na noda veisemati tiko mai ena siga levu edaidai. E soqo cava eda nanuma meda nakita ena mua ni macawa oqo, nuitaki ni na katoa ga vuavuai na noda sasaga ena veivanua eda dui tiko kina. Qo na Radio Bula Duavata e San Francisco. E kauti keda vata mai. Nabua ni Loma i Nabua, ena itukutuku ni silisili mai Mataisuva. Vuqa vei kemuni, o ni nanuma mo ni na yaco sara tiko yani kina ena mua ni macawa oqo, vanua vinaka ni vakatakakana ena loma ni tebara. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekada. E toso tiko na noda gauna ni vakarorogo, eda na rogoca tale ga na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura. Ni bera ni qai vakacavari vakavinaka tiko yani na noda veiqaravi ena 2 na kaloko na gauna i Viti, 7 na kaloko ena noda gauna e ke Santa Rosa, California. Eda vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Eda sa na vakarorogo mada vei Kovula, Unaisi Mateiwai, e otioti ni takitaki mai na tabacakacaka ni ovisa ni bera ni rogoci na itukutuku ena noda vanua. Yabaki lailai e kucu e dua na kisi keitou qarava. Cauravou yabaki 5 e kucuva e dua na gone yalewa yabaki 3 vula 8. Ke a yadra wale ga na vuvale. Ena vuku wale ga ni kucu e vakayacori ya, ena ka ga rau sarava. Sa ivakawele tu ni luveda na talevoni. Ia me bolei keda tiko kina na lawa e tukuna o koya, yabaki 18 o gone, qai tara taudua na talevoni me sarava. Me va Facebook, me va Instagram, me va TikTok, Twitter or anything to do with social media. Ke sa va social media o gone, na lawa e tukuna tiko o koya mo kila na nona password. Ke basuka na lawa o gone using the social media, se yali e dua na gone, levu tiko na mispa ni dau yali e dua na gone, gone kune kina qai kau mai vei keitou. Va na sexual offences and child abuse. Ia kevaka keitou raica na vu ni basuki ni lawa ya a sega ni yadrava o nana o tata, keitou na rawa ni veivesu. Na kisi ko na gone lailai e kucu ya na yabaki 3 vula 8, e tacina lailai ga. Na talevoni nei cei e nodrau ivakawele? Na nei nau, na nei bubu. O na e wele na rumu na video call. 2 weeks, rua na macawa nodrau bulataka toka mo rau na bula ni veiyacovi. Na bula, bulataka e dua na veiwatini. Nobody know about it. Ke a sega ni mavoa vakaca na gone yalewa lailai oqo, ke a sega ni kilai. Ke a da qai kidacala ga sa lai gone yalewa, gone yalewa, sa lai bukete mai. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua. Era osota yani na rara ena Subrail Park mai Labasa e udolu vakaudolu na lewe ni vanua me marautaki kina na Fiji Day, na siga ni vakananumi ni noda tugalala ena ika-54 ni yabaki. Era vulagi dokai kina na turaga bale na Tui Macuata ka peresitedi ni noda vanua, Ratu Wiliame Katonivere. Ia era oso yani e kea na lewe ni vanua, tekivu yani ena tayabe na loma ni koro o Labasa, ka ra oso yani kina e udolu vakaudolu na lewe ni vanua kei na nodra isulu karakarawa damudamu kei na vulavula. Ka ra laki sarava tale ga na soli vukivuki ni mataivalu ni ra sa yaco ki na rara na Subrail Park. E vakaraitaka na Diabetes Fiji ni vuqa na gauna era sa yaco bera tiko yani ena veivale ni bula na tauvimate, vakabibi vei ira na mate ni suka ka mate ni suka na yavadra. Era dau vakasaqara taumada na wai vakaviti. Ni sa sega ni manata na wai vakaviti, era sa qai gole yani ki vale ni bula me ra lai laurai. Na vuqa na gauna sa bera vakalevu sara na nodra qai rairai yani, sa na sau levu toka vei ira, baleta ni ra na vakayalia kina eso na tiki ni yagodra. Sa vakaraitaka na isoqosoqo ni qito rakavi ena noda vanua mai Viti, na Fiji Rugby Union, ni sa dina tiko na nodratou itukutuku ena veika eratou qai mai vakadinadinataka oqo e dua na kabani ni fika, na Iveli and Company, era mai vakadinadinataki kina na itukutuku e vakaraitaka tiko na FRU, sega sa saumi taucoko na ivotavota dodonu me vagolei vei ira na noda cauravou era a qito mada ga ena yabaki sa oti, ena sotasota ni vuravura. Ka ratou a kudru tiko kina na kavetani Waisea Nacalevu, Levani Botia kei Semi Radradra. Sa kerea nona vakacegu na dauveivakatavulici ni nodra timi ni qito rakavi na marama, na Fijiana 15s, o Mosese Rauluni. Kaya o Mo ni sa kerea nona vakacegu baleta ni viavia logaloga ca toka vakalailai na nodratou qito na marama ena vica na macawa sa oti qo. E ratou druka, vaka e malumalumu vakalailai na nodratou qito kei na nodratou kaukauwa na marama. E vakaraitaki mai ni e a druka mada vei Samoa na 45-17, druka vei Sikoteladi 59-15, ka qai qaqa vei Netherlands ena kai 12 vata kei 10. Sa qai vakilai tiko oqo ena veiyasai vuravura na itukutuku ni cagilaba Hurricane Milton, ni cabeta yani na toba mai Florida ena vica na siga sa oti, mai Siesta Key, ka vakaraitaki mai kina ni a cabe na cagilaba ki vanua mamaca ena siga Vukelulu, kei na yakavi ni Vukelulu, sa tekivu laba na cagilaba oqo. E sa qai nadaku wale mada ga ena macawa rua sa oti e dua tale na cagilaba, o Hurricane Helene, ni se bera tiko ni vakayacori vakavinaka na vakacoko me baleta na kena oya, sa laba tale oqo o Hurricane Milton. Ki na itukutuku ni draki ena noda vanua, ena siga levu edaidai, laki yacova tiko yani ena bogi, ena uku na loaloa, rawa ni taunautau ena yakavi. Ena loma ni siga oqo ena mamaca, draki mamaca, cila vinaka tiko na siga, ena veivukiyaki na matanicagi mai na tokalau kei na tokalau vualiku. Seuseu na wasawasa, rawa ni voravora ena so na gauna. Ia na draki me yacova na bogi levu edaidai ena ceva kei Viti Levu, ena vua Suva kei Nausori, na vualiku kei Tailevu, na yatu Yasawa, na yatu Mamanuca, Serua vata kei Namosi, Naitasiri, o Ra, o Lau vata kei Lomaiviti, draki vata ga. Seuseu na wasawasa, uku na loaloa ena qai taunautau ena yakavi. Ka na rawa ni kurukuru na vanua ena so na gauna, ka vakaraitaki tiko mai ni na rawa ni taubi sara na uca ena so na gauna ka vakavuna na coka ni dobui se na waluvu. Me yacova tiko yani na bogi levu edaidai, ena veivukiyaki na matanicagi tokalau vata kei na tokalau vualiku ena noda vanua, seuaua ka voravora na wasawasa. Sa i koya oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ena veiyasai vuravura, na qito kei na draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, vaucauca tu o Suva. Na veidelana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, vaucauca tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, vaucauca tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, vaucauca tu o Suva. Tolabasa na koro ni Senirosi. Cila ni vula serau ena veibogi, e vakaciri loloma e maqa ni mosi o Vulovi. E dua na soqo ena vakayacori tiko ena yakavi sara ga nikua. E Santa Rosa, sa voleka sara toqo na 7 na kaloko, vo e 6 na miniti me 7. Ia ena vakayacori tiko na soqo ena yakavi nikua. A soqo ni vakananumi ni noda tugalala ena Sonoma County Fairgrounds e Santa Rosa. E ratou na veiqaravi kina na Ono Foundation Project. Ka na vakayacori na soqo vakaraitaka tiko yani ena yakavi sara ga nikua. Au vakabauta ni o ni sa kila tiko. Vulagi dokai kina o Ratu Ilisoni Vuidreketi na noda mata kei na matanitu o Mereke, ena mai dua na nona itavi. Oti eratou na qai vakaitavi tale ga na US Fiji Investment and Savings Drive, eratou na vakaitavi kina. Oti sa na qai vakayacori e dua na taro vata kei na kena isau. Dua na veitarogi ga ena vakayacori e kea, o ni na via kila kina eso na ka baleta na vakabula ilavo, na vakatubu ilavo, ni levu sara tiko na ilavo sa rawa tiko mai keri, me rawa ni vakacurumi se laki maroroi vei ira na kena dau ni teiteivaki. Ka ratou na veiqaravi tiko yani kina oqo na Fiji Investment and Savings, ena vakayacori tiko na kena soqo me vakananumi tale ga kina na noda tugalala. Sa na oti tiko na gacagaca ni veiqaravi kece ya, sa na qai sogo na noda soqo ena bogi edaidai. Ena via sogo tiko yani ena 10 na kaloko vei kemuni na qai via lai tosoya, ni na qai lai tosoya sara ga yani me yacova na gauna o ni sa qai vakacavara kina vakavinaka na soqo ni marau oqo. Ia vinaka vakalevu, sa nanuma meu sa tatau eke ena vuku i keirau. Bula vinaka Lagilagi Tuiviani, vinaka vakalevu tau, vinaka vakalevu Sarastino Tokona, Sera Bure, Didi Riawa. Ara na yadra kai, vinaka vakalevu na veiqaravi. Bula vinaka Semiti Lesu mai Solomoni, ni bula vinaka Iliavi Kailo, Kainoqu, ara na yadra, qo ga ena Bay of Plenty, Rotorua, New Zealand. Ilaitia Tamai Beka, cola vinaka na momo, bula vinaka, ni bula vinaka. Kei iratou na matailawalawa nei Tokaiqali Wise. Turaga o Yaka, vakanuinui vinaka tu yani qo ena Savusavu Secondary School, e Savusavu. Yacova na noda gauna ka tarava, ni kalougata, ni sa moce. Noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.